Guys, tini tei waisa lamsogo ani vlog o. Ang vlog rok khaimaya, mane balok kha, tamni hwnkhe watwi rok phaiwi chini yang, watwi rok phaiwi, tam hinai twi rok togwi nuk rok lwnglai paikha. Ang phunukgano back camera bai. Iko Guraka to Agartala road rok omo hai wng paikha. Naidi twi wngkha, nuk rok twi lwng paikha. Se. Oma, ayo! Borok le sawi bisas khlai gala, naidi, naidi. Joto rwng paikha. O, aro nuk rok tongo age. Iko. Chini parani gari rok omo hai wng paikha, gari saka saka twi rok. Iko omo gairing se, gairing, gairing. Omo huk se, omo joto mai se, mai iko bera rijak, omo bising joto mai se. Ang phunuknai nono kaham khe, iko kuru rok bahai wngkha, nono zoom khai watwi si hwnkhe. Iko omo joto gairing se. Rasta rai khe kakhlai paila. A nokni borok rok kharwi ma thang paikha joto. Belai dukhu nango, uansuk maya omo hai khe watwi phaigana hinwi iko joto chini para rok omtwi se wng paisio. Khwnamani iko chini nok bo lwngwi thangkha hinwi khwnao saimaya. Tamo thang nainani se tam jani wng thangkha. Ama babu biyang jani kharwi thang paikha saimanliya, mane chwng khe tam hinwi. Chini khe nok yang duita kao do, ama babu chwng borok borok alada tongo, chwng alada, chwng khe saka o tongo, hinkhe nok rok lwngwi thang paikha hinwi khwnao. Aroni borok rok joto kharwi thang paikha. Iko current rok hai se wng paisio, current tei kisa tong sio iko twi. Iko. Ani jotano borok kwlangma sanai. Hingwi si maliya. Kwchang sukha bwle. Iko twi. Twi saka saka twi thango ang. Saimaliya tam jani wngkha. Ni isuk bo isuk isuk. Ani yaklama. Omo age chini lama tongmani iko hai. Bwswk thokha. Oi. Hai, iko ani sangra jwrango ses pen rok sipaikha. Ba, iko sui. Iko. Ha. Ma. Naidi ma. Isi wngkha. Oma lama si do. Omo lama si nokno kaham khe sawano. Ang tam bagwi yang ma phaka bui khe hingano. Tamo ma khe buino phunu, buino phununani asole chini nok tam jani wngkha. Ama song ko khobo maya borokni yago phone bo kwrwi hinkhe. Ang borokno thangwi naina tongo se twi kuthungma se. Ayang thangmai. Ang kisa thang phunugano. Lama rok kwrwikha. Omo age lama tongmani. Iko. Pura ang uansuk phaimani pura same wngsuka same. Ang tam jani wng thangkha pura bwkha kebel wng thangkha oma. Chini nok kwrwi kha lwngwi thang paikha. Ani ama babu song biyang jani kharwi thang paikha saimaliya. Bwkha kwlwi sukha bwle ang to biyang jani khe thangna. Ang phunukgano do. Nai tongdi chini nok kwrwi kha. Nok saka tei si twi lwmwi thangkha. Ama, ama. Abo bai jak pho. Olo ani bai tamo waisa nung ha. Chini nukla kwrwi kha. He? He. Nwng paila kwrwi kha. Ang amo kono kudur wngkha kha biyang khai thangbai kha sadwk. Tala to khona de. O, thwi thulable jota. Omo, ne arekjon lable. Bapre, asma nung dom tiro. Bazar rok lamjak hai khana o. Kitab nailina phaijak. Chini nok rok ses. Bazar rok lang paikha bo. Tokhe bazar o phailaijak. Pa omo doi. O, nai bap doi se doi kajak bwlai. Juta lang pai. Tumlai, nei, borok palam le dogan. Nei. Pa. Grami bank rok. Bank nok rok amtwi se. Bazar wng paikha joto. Beng. O beng, beng. O rang thangnai wa beng. Wah, naira no yang twi. Guys, to bazar buju lwngpaikha sini. Kaiphang bazar se, jiko bank rok, omo rok joto se ahing paikha. Lwngpai la bwlai. Iko Kali mondir rok kuma hai wngpaikha. Bank rok. Iko. Me, budo. Pa, mori dogan rok. Yara hayang laja. Hey. Ka. Kalai ni bwlai. He? Ba, mui kwthwng phanai dogan amtwi hai wngla. Nai twing do. Mo ruwa rok dual ha. Nai are ang pail ha ro. Mo asman hablem twi rok le. Borok no help khaigana kisa. Phunukma glak kaham khe help khaigana. Emon twi speed bwlai ba. Twi speed bwlai. Pa nok bising se amon tei hai wngkha. Chuba rana bwlai na. Twi rok toga tei khe rok khalaima phailaikha hapung saka saka o. Tin no. Tumlai. Bai pel ha de jita. Ang bo tok kwai go. Kwai phang abo chini mang ya, waisa kwai phang bazar nung paijak. Mai bosta bai uno oro masala na halao. Mutha. Burba rang pala. Kwchak thangno bila ta thang. Pare wng thang do. Sini khung ra. Tau khung jora, tau khama khapai khna. Ang le uansuk tongmani pura taisi ma kap katap nai khe se nok lwng paikha, ama babu biyang jani khai thang paikha. Chini aswk kagoj potro rok, document rok joto biyang jani nadi narwkma kha, narwkmaya uansuk maliya ta, tao phano saimaya kho. Chwng to tao ama babu bai se malaya kho, borok biyang jani kharwi thang paikha, hinkhe saimaya kho, nok naikhormani se, nok se nujaklaya se, nok se twi kwchama je hai wngkha. Hinkhe je bazar rok kwbangma lumui thangkha, pung rok, chini rok tok rok kwmai thangkha, ami rok kwmakha, twi o kwchok thang paikha ta, hinkhe yang Koiphang bazar yani bo pung rok, tok rok bebak no kwmalaijak hinwi khwnao ta. Nai kwrwi twtwi teibo se kwrwi wngkha chini yang. Mai se ma chaglakha chwng. Baksa baksa rang gwnang rok pho biyang jani nwng mairung se silai paijak hinkhe boroni rang bai bo maina chanai ba hinkhe joto rasta bo bondo wng paikha yang. Julaibari thangnani bo pura Julaibari bo yang bondo wngkha, yang chwng Ermala Korbuk thangna bo bondo. Joto rasta rasta kakhlai thang paikha hinkhe chwng pura 15 din se watwi rwnai hinkha khe tai mai le ma chaglak, mai hugo ma tonglai sinai. Tamno chawi tongnai uanakha. First puila chini se kwrwikha. Mairung rok joto kwchok thang paikha ta hamo hai wngkha. Khe ani vlog no paiya se nai tongdi. Hinkhe tei next vlog o malai sinai. Hinkhe next vlog o tamo hinwi sanai. Mane chini nok rok twi komai paikhe phunukgwn ta mane bahai wngkha. Ang thunai chowki rok joto lumui thang paikha, harpek mang se wngkhna fan ten rok. Hinkhe jotono hambai ani vlog no oro no mwthang sinai tei next vlog malainai joto.